Maitei mitãnguéra mba'éichapa peime este día ñahendúta peteĩ moñe'ẽ Che jagua'i. Buenos días niños, ¿cómo están? Vamos a escuchar una lectura Mi perrito. Che jagua'i, jagua'i oñarõ ohechávo vaka, ipochy oñani omuña omuña. Jagua'i karape hague arai morotĩ. Kuréicha ikyra huguái po'i puku hesa hũ iporã. Ohai Julia Irene Segovia Silva. Bueno niños, ahora les voy a leer en guaraní, les voy a ir diciendo las partes en castellano. Che jagua'i, mi perrito. Jagua'i oñarõ ohechávo vaka. Mi perrito ladra al ver una vaca. Ipochy oñani omuña omuña. Se enoja, corre y le sigue, sigue. Jagua'i karape hague morotĩ. Jagua'i karape hague arai morotĩ. Perrito pequeño o petizo con el pelo como la nube blanca. Kuréicha ikyra, como el chancho es gordo. Huguái po'i puku, su cola es flaca y larga. O hesa hũ iporã, tiene los ojos negros, es lindo. Bueno niños, esto escribió la señora Julia Irene Segovia Silva. Hoy solamente vamos a hacer lectura oral de esta pequeña poesía que tenemos en el libro, en la página 74, que se llama Che Jagua'i, mi perrito. Que tengan un buen día, niños. Excelente inicio de la primavera para ustedes.